Mama, amom ni Papa. Papaya. Wangay, in kabin na uli the Call of Duty na tapos pa. Ulan na i-delete na tapos mangmangig ko. Isuna i-jet Call of Duty tapos nakapuzzle na po. Wala 1 minute ka no? Joy! Call of Duty manin? Win tapos in-delete nan. Baka subli ka dito yung suta makita na si kas timuton. Tapos makita ko Call of Duty na suta delete nan. Tapos, Paskat kita ako kapayo. win ata, pa ipulpulong mo kanya data. Pa bagbagam kanya data. Ha? Subscribe! Apa subscribe data? Bye-bye, Bagbagan tayo subs- pakita kinipapang data. Bye-bye, subscribe. Agpay sa data. Subscribe, Kabil na guys. di Call of Duty tapos delete naman yung kabil naman yun.